Yiwen wawal kan ad uɣaleɣ. Acḥal aya ulac-iyi, ur ithenna lmux-iw, steɛfaɣ. Rabeḥ Asemmaḍ. One, two, three. Atmaten-ik, ad naweḍ akk di lḥebs n l'Algérie. One, two, three. Tout le monde il est parti. One, two, three. D tiyemmatin-nneɣ i yettuɣalen ass-agi. Ttrunt ɣef warraw-nsen yečča lebḥer, ɣef warraw-nsen i yebɣan ad rewlen, i yetqellqen, i yemxellen, i ihebyen di tmurt ur ɣ-ifkan leqder. A les pages kabyles, a les pages akken ma tellamt. A wigi d-yettaṭṭafen akk akk tilifun-nsen, sɛam courage, Rabeḥ Asma, Rabeḥ Asma, Rabeḥ, Rabeḥ, Rabeḥ. Solidarité, solidarité. Init-iyi-d, yella wi t-iḥeqren, yella wi yesɛeddan fell-as lbaṭel? Ulac. Nḥemmel-it akk en tant qu'artiste, d acennay, yettɣenni, iḥrez Rebbi, zwi terwi-tt, yelha, nḥemmel-it akk. Mais, a Rabeḥ Asemmaḍ, Iqbayliyen d atmaten. Ma kunwi a les pages, a les pages kabyles i yellan solidaires. Ayɣer? Ayɣer tellam solidaires ɣef atmaten-nwen i yellan di lḥebs? Ayɣer i ken-id-iqis ara yizi-agi, i ken-id-iqis tura s la solidarité-agi? Ayɣer? Ẓer d acu iɣaḍen kiḥay? Ayɣer i ken-id-iqis ara yizi-agi, i ken-id-iqisen ass-agi? Yeffeɣ-iken akk leɛqel. Wa di tsapurṭa btic. Anka je suis avec Dda Rabeḥ. Dda Rabeḥ, toute ma solidarité, je suis avec toi. Wali kan amek ay qdit. Init-iyi-d wagi d Iqbayliyen, wigi, init-iyi-d ma d Iqbayliyen neɣ d Ityupiyen, imi sferḥem akk wagi annect-agi akk teswim macci. Init-iyi-d, est-ce que d atmaten-nwen? Init-iyi-d, est-ce que d taqbaylit i nhedder? Est-ce que d atmaten i nella neɣ mačči d atmaten? D ayagi bɣiɣ ad ẓreɣ. Xaṭer ass-a n wussan. Ass-a n wussan. Ass-a n wussan. Atmaten akk ad di lḥebs. D tiyemmatin-nneɣ i yettrun. Init-iyi-d nɣan, ukren, xedɛen, Wafiya, Mira Muknas d tilawin, Crif Mellal, et cetera, et cetera, et cetera. Mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata. Leḥbas ččuren. Tifyugin, yiwet tewweḍ-d, yiwet yečča-ten lebḥer. Les avions démarrent ṣṣbeḥ, tɛedda tameddit. Tamurt ulac ur d-yeggran. Ulac. Ya sa les pages, les pages-nneɣ, Iqbayliyen-nneɣ, susmen, susmen, susmen. Mais ulac wi yellan solidaire ɣef atmaten-agi, ulac wi d-ihḍren fell-asen, ulac akkagi wi d-isečč akkagi, ad d-ihḍer akka, ad d-ihḍer akka fell-asen, ulac. Mais ciṭuḥ-agi kan, la polémique-agi, yeffeɣ-iken akk leɛqel, yiwen yeṭṭef-d la vidéo, ay yessenger-itt. Ini-as le 14 décembre, ad d-neffeɣ akk i ṭṭiqan, acu n D atmaten-nwen, wa tattu. D atmaten-nwen. Tebɣam ad qqimen akkagi? Awer d-yeggru ḥmay, wama azaɣar yerɣa. Awer d-yeggru ḥmay, wama azaɣar yerɣa. Tura, ma tqeyyert-in win isellek kan isebbaḍen-is isikin, yelha. Ssarameɣ d akken ad d-yas wass ad nemyeɛqal d atmaten i nella. Xas nemxalaf di